and then you'll die. Und damit habe die Ehre und grüezi mitenanner zu einem neuen Video. Heit LS 19, mit dabei is der Johannes, sieht ma, glaab ich, schun. Servus. Und ich dät sage, mir gehn jetzt gleich los und mir sehn uns gleich widder und dann erklären mir Weiteres. Bis gleich. Eigentlich war der Plan, dass ich bis mit zum Plädel fahre, dass ich da labern, aber ja. Und dann willst du jetzt beides labern? Ja, eigentlich nicht wirklich. Ja, weil nur Zeit drauf verschwenden is. Wäre langweilig. Ich fahr bloß 40. Herrgott, da fang ma da an. Ich hab mich verbremst. Möchtest du jetzt verarschen? Jetzt fang ma doch da an. Das Gespanns, wo ich den erwischt hab. Da fahr ich wieder aus. Bin schun gar nimmer gewohnt, das Ganze so zu machen. Der geht jetzt mal bitte. So, wo sin ma widder? Hallo, da kennst du das? Mann. Fahr mal e Stückel zurück. Jetzt. So. So, da sin ma widder. Und jetzt kommt langsam was zu erzählen, wie es jetzt die nächsten Folgen, wie es alles wieder weitergeht. Oder wo wir weitergehen. Ja, also an dem jetzigen Video, an dem heutigen Video, tun ma den Rest Gras und aa e bissel auf dem Feld 12 oder 13, das hat nur drei Bahnen Stroh, die ma häckseln. Und als einfahren und nachher tun ma an einem zweiten Video als Gruppen, vielleicht e bissel pflügen und nachher nei ansahen. Und sorry nochmal an derer Stelle, das alte Video von dem anderen Feld, wo ma's gehäckselt haben, da haben ma aber Probleme gehabt, das war ein technischer Defekt und ja, deswegen habt ihr es jetzt leider nicht gesehen, aber ja. Wie voll bist denn du schon? 80. 90 geht, aber davon bin ich nicht mehr, glaub ich. Das geht gerade noch. Na. Doch. Echt? Jetzt weg. Hab ich doch gesagt, die konnten eigentlich nicht ganz machen. Okay, ist ganz weg. Ja, aber er ist nicht ganz in dein Hänger drin. Also, ja. Ja, wenn wir schon da anfangen, hab ich jetzt schon gekriegt mit LS. Haben wir jetzt da genau den Termin fix ausgemacht, oder wissen wir da schon mehr? Nein, erst einmal noch nicht. Vielleicht einmal, wenn wir was Größeres häckseln oder so, ein bissel mehr zu tun haben, nachher können wir das vielleicht mal machen. Ja, weil ich auch eine Frage gekriegt hab, spezifisch auf eigenen Hof, jetzt meiner Meinung nach vorzugehen, nein, weil erstens ist es ein Titel, wenn wir das oft in Community machen, und das Zweite, warum auch, das ist, weil die wenig Landschaftsbaustein können, und manche kennen das, gibt's für den, aber dann von uns sind die Wege, sowas dann auch sowas, einen blöden Hof oder sowas, aber wenn man einfach irgendwas verhunzt oder sowas, auch wenn's Spiel gibt, die will ich nicht machen. Aber deswegen haben wir einfach gesagt, macht das einfach nicht und einfach Hüttenkäfer und fertig. Oder? Was sagst du dazu? Ja, fürs Erste einmal. Das ist das Erste, ne? Also, wenn ich technisch schon wieder bin, was haben wir da jetzt alles gemacht? Eigentlich ist das 70 Feld 19 und 20, glaub ich, haben wir einfach gehäckselt und haben eigentlich das Silo schon so früh, ja. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't Won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through? Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 Im Nachhinein sagen, es tut mir leid, dass man mich nicht so gut gehört hat. Ich hab bei den Einstellungen ein bissel was verkackt. Da entschuldige ich mich auch nochmal da dafür. Mit den Soundeinstellungen hab ich gemerkt, dass der Vlog ziemlich laut war. Deswegen hab ich jetzt ein paar Schnittstellen bei der Ding, wo man eigentlich die Zeitraffer gehabt hätten, hätte man eigentlich noch was gesagt, aber das hab ich raus, weil das hat man hinten und vorne nicht verstanden. Und zum Schluss haben wir das auch nochmal gesagt, ich hoff, das hat man gut verstanden. Ansonsten schreibt's in die Kommentare, schreib ich's gern euch nochmal eini. Was wir unter dem Dings noch gesagt haben, dass wir ein Community-Projekt draus machen wollen, dass wir ein paar Mal spielen wollen, aber auch nicht oft. Und dass ich mal so eine Community-Map aufmachen will, wo man einfach alle Communities, also wer mitspielen will, mitspielen kann und Plätze machen kann. Genau. Und dass noch bei GTA, wir hätten den Raubüberfall noch gehabt, aber den haben wir jetzt auch schon abgeschlossen, weil da technische Schwierigkeiten gegeben hat, genau. Werden wir nochmal machen und dann werdet ihr den Raubüberfall auch kennen und dann werden wir auch mal mit der Community zusammen machen. Es gibt wahrscheinlich ein Minecraft-Projekt auch noch, da wo wir Minecraft spielen und bei The Rainbow auch eventuell, genau. Das waren die Sachen, die wo ich eigentlich da drin noch sagen wollte, aber die wo nicht waren. Was noch gesagt werden muss, das ist, ihr habt ein paar Mal gesehen, dass auf einmal sind drei bis vier Schwaden auf einmal weg gewesen. Das haben wir auf zeitlichen Gründen gemacht, dass wir das Video verkürzen, weil es schaut sich keiner 45 Minuten. Genau. Ich hoff, das passt jetzt so, wie ich es gemacht hab. Ihr habt's jetzt verstanden. In diesem Sinne sag ich jetzt nochmal, habe die Ehre.